Watch out now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? K-Ray Acoustics fully endorse dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. It's gonna be a better end. Foundation Factory, yuh know? Yeah. Mr. Move, of course. Mr. Move, Foundation. Foundation man, yuh know. Dem man yah. Mr. Move. Yuh nuh change one bit, yuh know. Wah gwaan? Max. Global Bar. Yeah, distribution. Promotion, see deh? JJ. Up top. Up top. I eat round di world. Foundation, yuh see mi? One a day one friend dis. Day one. A column inna dis, man. Yuh know seh, deh yah now wid di good life, yuh know seh mi highlight di ting every day, yuh see mi? Yeah. Today was di first day. Yeah. So yuh know mi, yuh get a proper interview and everything, right? Yuh see a word, bredda. So mi waan pass inna Culture Yard, yuh see mi? Everywhere yuh haffi pass. Everywhere. 'Cause yuh want mi inna so yuh. Alright. And good life a inna. And good life a inna. Yuh see mi a seh, bredda? Yuh see mi a seh? 'Cause good life we a seh from morning. From morning. From we born and a run up and down inna dirt, bredda. Alright, we a seh good life. Yuh see mi a seh, bredda? Good life we a seh, it haffi happen. Introduce yuhself to di good life. Yuh see mi? Well, this is JJ. Yuh see mi a seh? Foundation. Representing fi good life, Foundation. We a roots, all di ants dem pon di ground yuh can ask. Alright. And dem send yuh come right which part we deh. Yeah. Yuh see mi a seh? Good life. No up top. Yuh see mi a seh, bredda? Alright, mi soon circle still. Alright. Yeah. Him soon, yeah. Yeah, mi a go. Man, a video over di car wash. So a go a car wash. 'Cause di factory front car wash too. Oh, it better now. All dem place deh was our day one, imagine it. Yeah, flick up on di rooftop and go shit down. Yeah. This place used to be my toilet. Which years ago? Where we was up? We, yuh know, I used to walk from here so, go on di top. Imagine that, people. I used to walk. This used to be most of us toilet. Alright, moving. Yeah, man, Auntie Verna, yuh know. Yuh nuh memba she? Memba Kino. Jacqueline and big sister, man. Of course we memba her. Yuh name tell her. Verna, Verna. Yeah. Verna. This is Kino, remember? Yeah, alright. Kino's back. Yeah, back at home. This used to be my toilet. Most people toilet. But now it's not no toilet no more. Trench Town a develop. Done. But yuh fi seh, bwoy, we a do it, easy. We a do di ting, man. Party keep a bingo party and yeah, everything. Seh stuff keep a dancing and mi a tell my youth, watch it. Di whole a India deh so flat. Remember seh mi come a water party in here, yuh know. No, yuh come a water party, but mi a tell yuh when likkle party a gwaan, nothing nah gwaan, but mi a tell yuh seh, no. Stuff keep a party, mi a tell yuh mi dance. Yuh see over deh so, ram, yah so, ram, yah. Mi a tell yuh mi done. Yeah, real. A circle. A go back up a Shara, see if she done cook di rice and see anything to eat. So. Yeah, run go. Greetings. Yeah. Ah, one love, water. Yes, sir. It's a dance, yeah. Yeah. No, pass, mi a pass. Do a program name Jamaica Good Life. Oh, come catch mi up on di bar. Yeah, mi come fi di bar, come highlight everybody, yuh know. Oh, so we deh, nice. Yeah, man. Yuh know, yuh haffi do something, yeah. Yeah. A likkle catch Max inna yuh bend down. YouTube, everything. Stuff know about it. TV, everything. We deh. People, this is it. We grew up with Maxine. This is one of the ladies that grow mi as well as a youth man. In Trench Town. Yeah. Yeah, mek dem see wah a gwaan. So we haffi give this to Maxine. Yeah. She's one of dem. Mummy, mummy. Maxine, yeah, cause mommy a go see yuh. Yeah, Tweet, mi deh yah. Yeah. Long time Possessive crew. All right, still. Pam, Pam a go up a fi har side, wi a go up a fi har side. Yuh know, wi haffi stop. Wi haffi stop at Maxine. Yuh see, and then yuh got Maureen. And then wi got Maureen and Vivi. The whole entourage. Yes. So, nah, man, so this a Maxine. Likkle small wholesale. Max, wah gwaan. Wi visit di ting, cause 3rd Street wi deh. Yeah. Wi in 3rd Street. Trench Town. Trench Town. Wah happen? Mi see him a come cross, remember him. Yeah, true. So yuh don't know, mi just put it pon di video, mek Mike, mek Tweet know. Yeah, that's it. So mi call all a name Cowboy when him nah go know. Yeah. Him nuh know Cowboy, no. And none a unu name Cowboy, no Cowboy. But Tweet, I remember seh mi and him come a di shop. Yeah, yeah, yeah. Mi and him, yuh know, a bwoy name Natty Cow. Chris Cross, yeah. And a Tweet a our age and him shop like this. Yeah. Mi and Ghana. And Tweet know dat. Boss, yuh back and so young and fresh now, man. Remember dat, dat 16. Yeah, where? Yeah. Through mi and yuh left. Through mi and yuh left, man. Bring him up and give him a big jacket. No, mi look pon Joe Walker. Di man look fresh than him. Big Clarks, him wear same way now. Same way, Clarks. Yes, yuh done know. Joe Walker, foundation man, man. 68, yuh know. 68. Joe Walker, yuh look fresh, man. Yuh see mi? Like I know yuh get young. But tomorrow still the right thing, yuh see mi? Yuh see wah a gwaan with Maureen dem. Yeah? See mi a England. Yeah. Yeah. This a mi likkle son weh mi have right over deh so. Miss mother used to look after the likkle bwoy when mi a go seh. Dat likkle bwoy. His mother, Junior. And him di best dad mi have a likkle son when mi seh, right at 18, so mi live side a bigger. Yeah, yeah, but yuh young dem time. Yeah, but yuh still can remember him, 'cause yuh and him used to roll up on him, about 26 now. Yeah, yeah. Yeah, and yuh about 28, so then, and get robbed. But now inna Trench Town, as bad as dem seh Trench Town is, no tourist never get robbed bout yah. Never. No tourist never dead bout yah. Mi myself, I go look fi dat man deh wid dat beat off him face. Yeah, mek dem know dat, Ramwell. Tourist, yuh seh? No tourist can't get robbed. Come from Trench Town. Once yuh have a tourist boy, yuh come like a, is it? Trench Town is the world. Everybody want go Trench Town. 24 hour music. No It's the world. Remember that. Oh, we are going to Maureen, Bramwell. Throwback. Anyway, yeah. Want walk, but if yuh want walk up a 5th Street anywhere, yuh know, mi deh back a yuh, yuh know. Yes, sir, man. Always, yuh never leave yuh house. Frogger Benz. Call. Oh, wah call him? My sister. Hot and spicy. Hot and spicy. I when I hear no do. Yuh see mi, I feel mi sister this. See deh? Inna di process. Yeah. Inna di good life. Good life. On di corner. People, this is my day one. Day one. Mi and her cut cake growing up. Everything. And my sister this. Spin round di camera, let dem see. Yeah. And my sister this. Baby, dear one. Yuh hear wah Shelly deh? My house a cook. Well, I should want highlight yuh business too, yuh know, mek dem know wah a gwaan, yuh know, baby. Yeah. Wah a gwaan. Deh yah back home. This is where it start for me. Trench Town. Born and grow. Ah, yuh have heritage flag up here, so. And pose everything. Right on di corner. Yeah, Trench Town for di history. Imagine a legend of 3rd Street. Di bad bwoy deh. Big bwoy. Hey. Yo. Big bad bwoy. Baby, is your stylist this? Yeah. Your stylist, Aisha. Your stylist, Aisha. Yeah. Hello, Aisha. Hi. Big up yourself, man, a good life. So, yeah. Scandal bag, right? We have cream underneath it. Oh, yeah, bleach it. Changing the color. Oh. Baby, so wah gwaan with di party deh tonight? Yeah, yuh done know seh a 4th Street, Dripping Nipple. Yeah. So yuh know seh whole Tech Set check in. Tech Set crew for years. So, murrain pot done already long time, mi can tell yuh dat. Yeah. Done cook long time though. Yeah. From 12 o'clock. People a want ting wid murrain now. Fry pot done cook from 12 o'clock. Yeah. Murrain deh. She over inna her shop. Go over inna her shop. Yeah. Go and do her hair. She and her goody goody friend. Yeah. Murrain. Service. But Murrain deh, she nuh in here. Foundation. Day one. Murrain, mi a come circle yuh pot. Come we done cook long time, yuh know. Proper one. Yeah, man. Up and running. Hold on, man. Yeah. That's how I think, yes, sir. That's how it is. On 3rd Street. With the people inna di good life, dem man yah, all di man dem weh grow mi as well too. Now, we see up on that side, yeah. And yuh see we have long time match eye. We have everything in here. Carl. Day one. Yuh know, sir, three, a two left in there, and Carl done. Oh, three there. Wah gwaan? Yuh remember mi? Yes, I do. Kino, yuh know. Mikey, Mikey son. Tweet boy, man. Look at dem nephew. Yeah. Time, man, shower water. Yeah. Yeah. I get now. Yuh want the cars? $25 for the car. The car still look fresh, man. Hold on, man. No, no, no. Two alone. Because, oh, mi, no, sir, what remedy? Go tell mi what gwaan, yuh know, cause yuh still look fresh, same way, yeah, man. Man, we just try. How much years mi deh go, eh? And still come and get the same. Nothing inna yuh face, cool, same way. Yuh go country sometime? Eh? Yuh go country sometime, eh, deh? Yeah, man, we go a country sometime. No, man. For chocolate. Yeah, mi know, man, cause mi know seh the breeze down yah so and the sun different. Yuh see, but country cold. And I seh, yeah. I like how yuh do yuh likkle thing, same way. Yeah, man. I like this. Eh? Is that engine like that, the economy there, so? Yeah, man. Ah, yeah, man. Big up yuhself, yuh know, cause yuh done know, man. People, mi day one friend this, and we are all the nicest right now inna Trench Town, cause dem seh yuh real man nice again. Cool, yuh see mi? No, no war, everything good. Yes, man. So, yuh know, we are good thing. Yuh know, we watch everything. Yeah. I just a likkle, all a dem with the panic yet still. It's a likkle settings. Yeah. On 3rd Street in Trench Town. So dem a go see enough, yuh know, cause we deh now inna the good life. Yeah, man. And we deh, we and Bramwell deh a roll round. Spaghetti dem tape deh. Yeah, dem Spaghetti dem tape deh. See dem tape deh up deh so. See the heat off a the house. Trade man. One son. Daddy Roy. Daddy Roy himself. People, this is the herbal man. The only bush doctor in Trench Town. Introduce yourself, Daddy Roy. Daddy Roy. Regular cock. Fit up man wood fi dem, yuh know. All who a go weh left dem, can help dem. Yeah. Mi trucks away deh. Sure. So yuh see yuh have some a di herbs dem can show we? No, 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 no. Some bitter, mi haffi go look. But yuh haffi drink bitter. Yuh haffi bitter out yuh blood before yuh take some. Okay. Like di bush name Nini. Nini. But yuh haffi steam di blood. Yuh can't take tonic pan so, throw something away dirty. Yeah, yeah. Cold and thing out yuh body. Yeah. So yuh nuh have no bush now, nothing? No, dem done from yesterday. I go look fi my bush. Original man, yuh know, legend of the place, yuh know, Daddy Roy, yuh know. And yuh still looking fresh same way. Man, at 84. 84? Yes. Wow. Well, yuh a di herbal man, so yuh always stay healthy. Find di bush dem, yuh know. Find di bush dem. Yeah, man. Dem bwoy breed up dem gyal. Yeah. Get di right bush. Yeah, man, I say so. Ask him weh him call. Eh, weh yuh call him? Weh yuh call him? Bredda Skin Man. Bredda, wah mek? Why yuh call him dat? Ask him again, eh? Man, like a baby, yuh know. Him nuh put on Pampers pon round a uncle veranda, and him cyaan ketch cold. Never cough yet. Never cough. Never sick. Until today, yeah. Until today, that's it. Never sick. Flu. Never sick. Never sick. Yeah. No flu, no cold. And a long time yuh rough skin, maybe yuh skin yuh rough till long time, yuh know, one so. Man, di raise fowl big like goat, yuh know. Remember, man. Yeah, yeah, man. I raise dem big fowl, eh. Yeah, big like goat. Long time. Yeah, right. Daddy Roy, we a roll through. Blessed, blessed. Big up yuhself. Still love. Still, yeah. Yeah, man. We a got a culture here, I go show dem wah a gwaan. Yeah, man. Aye. Yeah, man. One son. Real way. Real way. Introduce yuhself to di good life. A mi seh Polly and Chemical up and running. Yeah. So weh yuh have yah so now, right now, son? Build, mi deh a build some people, yuh know. Weh yuh making? Build a bench yah, man, deh, yuh see? And dat bench a just complete, yuh see? Oh, so yuh design these? Yeah. From the pallet. This one a my own personal. Yuh see, when mi lay down pon it, mi feel tired. Oh, this one is your one personally. Now mi lay down pon it, mi feel tired. Weh yuh call it? Lazy boy, lazy boy dat. Lazy boy. Lazy boy. Yuh want relax, yuh just want relax. Lazy relax. Yeah. So how much yuh sell all one a these for? One $2,000 fi dat one, yuh know. Fi dat one? Yeah, and three five fi dat one. Fi di big one, three five. Five fi dat one. How much fi this one? 5,000. $5,000. And this is big. Yeah. Dat one a big. So how long now yuh a do this? How long yuh doing this one, son? Good likkle while now, about one 3, 4 year, mi a build fi people and a sell dem, yuh know, yuh see it? True, true. Mi a hunt pallet fi couple year well. Yeah, yeah, yeah. A di hustling dat, yuh see it? Pallet. Well, mi like yuh skills weh yuh have still. Yeah, man, and mi run likkle chemical as well, as yuh can see mi throw down some inna di ting dem. Oh, yuh sell di chemicals dem? Dem a fabulous. And mi sell rinse and toilet bowl cleaner and liquid soap and all a dem something deh, yuh see? Same way, same way. All inna di chemical. And mi, this a one son. One son. 99. Just seh one son. Yeah. Just seh one son. 99. 99 different kind a work mi can do. Yuh hear dat? I know dem can find yuh in Trench Town, 'cause yuh done know any tourist a come here. 19 3rd Street, mi deh right yah so. 19 3rd Street. Right here in Trench Town. Big up yuhself, yuh know, one son. Dem a go see yuh pon di good life, yuh know. Every time. Yuh see mi, I know tourists a go come here. What yuh mean? And dem a go find yuh, 'cause bwoy, dem bench a look bad. See bench mi build fi stuff too. Look one yuh see, man. Oh, a yuh build dat one deh? Dat name di Relax. Relax. Evening yuh come out and yuh relax. True, true. Yuh nuh haffi go inna yuh car fi relax, yuh just sit down pon yuh outside bench, yuh see it? And yuh just relax. Ghetto style. Real, real. So how is Trench Town now? 'Cause dem seh di place is nice again. Trench Town nice long time, but a just some likkle youth a come and try fi change it round, yuh see it? Yeah. But right now di place a run up and running good again. Good again. Good again, we like it. Party right through. Right through. Okay. Dat likkle piece. Yeah. Yuh know it go. See it deh. So dem seh yuh have a go-go club in Trench Town. Yeah. See it deh. Di place up and running then, man. Yeah, man. Thursday night and Tuesday night and Sunday night. Yeah. Find yuhself at di party spot. See it deh. So yuh how much now? Mi, Kina, right now, mi a 34, a go 35. See it deh. Ambitious still. Mi love how yuh a do yuh work, yuh know. Nuff a dem nuh live fi see 30, much less 34 a go. Yuh see it? True. But deh a seh we a keep up di good work, seh we. Yeah. Mi inna 99 from dem time deh, yuh know. Till now. Cool, man. Football days. Nothing nuh change. Alright then. We a catch up. Catch up. Big up yuhself inna di good life. Yeah. Yuh haffi catch yuh business inna life. Weh yuh a talk bout? Inna di good life, yuh know. A good life. A good, yeah. A good life. Welcome to Trench Town, good life. Yeah, it's all about Trench Town. Yeah, mi laugh, yeah. Yeah, inna di Trench Town. Trench Town, yeah. Oh, yeah, so yuh have a likkle snack shop here. Yeah. This is Laugh Snack and More. Yeah. So yuh have Guinness, yuh have everything in there. So wah gwaan inna shop, mi laugh. So wah gwaan inna di good life. Gwaan inna shop and show wah gwaan. Weh yuh have in there? Weh yuh got for sale, laugh? Yeah, but everything. Wah? Knicks, knacks and cranny. Everything. Everything. Oh. A little bit of everything. Inna di good life. Yeah. See that? Pass and feel bad, yuh can order a cup of tea. Yeah, so Ah, cup soup, see di kettle deh. So yuh have cup soup. Yeah. If yuh feel bad. Alright. Everything is here. Everything. But yuh nuh sell out no meat and dem ting deh, though? No. Okay. No. And we deh right here in Trench Town. Right here. Laugh. Yeah, mi stay so. Yuh see it, man. Yeah. Born and grow. Yeah. Trench. 2033 Kingston 12. So unu know seh unu can find her upon 3rd Street. Yeah. Yuh feel like unu have gas, unu come check, laugh. Yeah. Oh. Inna di good life. That's so nice. Ah, yeah, so nice. See Good life. Good life. Up top, bless. Yuh watch di one this morning? No. Yuh nuh watch it yet? Yeah, yeah, yeah. Yeah. Yuh nuh watch it, man. Yuh always seh no. Yes, mi just a realize. Yuh see it on Facebook, but yuh nuh watch it yet. Mi watch it. Yeah? Mi inna di yard, so I watch it. Okay, oh, di man dem a watch it. Good life. Yeah, di man dem a watch dem things. Yeah, yuh watch it too. And we have part two coming out soon. One team. One team. Yeah. One street. Trench Town team. Oh. I wait pon dem fi come out still, 'cause yuh know we have a Culture Yard next. Oh, yuh mean? We want my Ital as well. Oh, yuh mean? Ital, Ital Street. Yeah, inna di good, yeah, oh, yuh mean? Good life moment, mi deh. Yeah. Tweet. Seeing di tweet. Mikey. Go ahead, yeah. Yeah, man. Mike. Respect. Yeah. Mi nuh forgot. Straight. Nothing at all. Straight. Yuh see? And we deh. Respect, Mike. Every time. Deh. Good life. Yeah. Well, so we ready for movement, Jason? Anytime yuh ready. 'Cause mi see like yuh like laugh company. Yeah, man. Yeah, man. See laugh, him like yuh company. Watch it, man. Look how she look. She look good. Of course. Good life. Good. Good. A lie I tell. A true laugh nuh want trace her, yuh know. Yes, sir. Don't lick her, laugh. Don't lick her. No, no, but she live one more day. Yeah, I saw him progress. Yes, sir. But day one. Come on, look inna di camera, mek dem see yuh. Hello. Yeah, see him deh. Yeah, she, I see. But she kinda want some. Yeah. She a get miserable, man. See it deh now. I think. See it deh. So everything good though? So far, my boss, yuh see it. Yeah, baby, that. Cool, man. Deh pon di slavery. Artist, yuh know, Guzzy deh pon it, yuh know. Guzzy be that. Culture Yard still in a minute, 'cause food ready now down deh, though. Yeah, man. Yeah, I seh I would, my general, man. Yeah, man. I go see yuh, man, 'cause mi release one this morning down here, yuh know. Yeah. Yeah. Yeah, I see wah a gwaan. Yeah, man. In Trench, Trench Town Rock. Trench Town Rock. Yeah, man. Jamaica good life. Jamaica good life, yuh know. Which is right. Which is right. Right and right. Right and right. No wrong. No wrong, no deh deh. No wrong, no deh deh. Life over all things, yuh know. Jamaica life. Mi done know. Right, yuh know. Life over everything. Man, give thanks to di strength inna Trench Town, yuh know. Yeah. Rock of Rock, yuh know, go and set up di Rock of Herb Juice and Tonic quarters inna time. Okay. For funding, yuh know. Yeah, true. Yuh done know. Digicel and di Queen Council thing. Yeah, yeah. Yuh done know. Yeah. Roots and things. So yuh know, so when it up and run, dem a go see it same way inna di good life. Roots and Tonic. Roots and Tonic. Aye, aye. A healthy life. Yes, sir. See it deh? Mi a circle down a your yard still. Yeah, man. Culture Yard. Yeah, man. Give thanks, sis. Like how yuh deh pon di work, yuh know. Deh pon di good life. Ragga, wah gwaan? Foundation General inna di place. Deh pon it. Boys Town next baller, yuh know. When mi a likkle boy, mi a watch Ragga play football. Watch ya now. Yuh see it, live in Jamaica. Yuh hear dat? K-Ray Acoustics fully endorse dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.